kong ki-apnate uh, na min ka phatnate uh, ka thungaihnate uh Topa nangman hong sansak in. Ka hunte uh a bul a lai a tawp dong nong zawhpih nang Jesu min tawh kong ap hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Happy New Year. Namkim tek hia guai, kum thak a nuam hia? Tua kum thak nizan a dawn khat dingin khut lam dih nei guai. I tam hia, i pawl cing hia? Hampha mahmah uh cei, ko bang kong kihel nop hang, kei bang kong kihel nop hang lem mahmah lo e, hanciam kei ta leng lem thei mahmah lo e cia. Hong eng mahmah kai Topa thupha hi. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ei mi leitungah a tamzaw in ah bangci dia, a Pasian thu lam hi ta leh, a leitung thu lam hi ta leh, a lak ngaihsut ngimna, gelna, lungsim puak zia khat nei, bang hiam cih leh kum thak ni kimaitai leh a kum tawntung kimaitai hi cih khat, kum thak ni dah leng, heh leng, a kum tawntung kiheh hi cih khat mihing in kinei e. Mihing ka cihte minam kimin tua lungsim khat lak zia kinei. Tua hi ciah ei zong tuni a kikhawm teng pen hampha deuh hi hang cih a thakin lungdamna ko phapha hang. Bang hiam cih leh kum thak Sabbath ni, nipi masa muak kha, dawn kha, biakinn sungah nuamtak tu, i biak Pasian min phat, i biak Pasian lunggulh thupha, sang thupha ngen i hih man thupha a ngah pha deuh a tate hi hang ci-in ah lungdamna ko phapha hi hang. Tu-in ah lam, den ciangin ah kipatna la ding, hun honna la dingin ah ZBC 198 hi ding a, tua khit tak ciangin ah Sia Thu Mung in khukdin a huam thungetna hong neihsak ding hi. Tu-in ah a masa in ah kum thak, mai thak muakna ahi zongin ah hih ZAC ah hong kikhawm cil, a khatvei hong kikhawm a, a khatveina hong kikhawm khawng i om kha hi a guai. Hehpihna tawh zahtakna lianpi tawh na mu leh na omna pan nong din nadingin thu mu ngei. Kikhawm cil ZAC ah a khatvei hong kikhop cilna i om kha hi a guai. Om lo mate, am kei leh mi a kikhawmsa vive, mi lui vive ahih manin ah tampi tak lungdam hang. Mailam hun ah zong i veng le i paamte i zot nading, i kikhopnapih nading, i biakinn i tunpih nadingin ah mimal khat ciat in hanciam to lailai ni cih a kihanthawn suak hang. Tu-in ah kipatna la Pa Lun Mung in makaih ding a, tua khit tak ciangin ah a huam thungetna Sia Thu Mung in neihpih ding hi. Cidam in nipi khat sung i din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Cidam in nipi khat sung Pasian in hong kem lai a, tuni in ama inn sung thupha sang ding i ngak ta. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Mawhpelhna ding hehpihna hong tanpa mihing hong pen hong musak in na maipha mawhna zukna bei ta hen. Tuni lungkhamna bei in Vekpi lungsim kituakin ah thungetna nei khawm ni. Vantungah om, itna tawh hong cing hong kem tawntung kong biak uh Pa Pasian, ithuai het lo, itbang het lo mawh nei na tate nong it veve a, ka ngah ding ka san ding uh kilawm lo thupha tampite nong pia a, 2025 kum sungah zong haksatna tampi om mah ta nong gualzawhpih, nong kantanpih man lungdam, na min siangtho kong phat uh hi. Na minthanna, na vangliatna teng kiphat tawntung ta hen. A beisa ka lungkhamna, ka sinkhamna, ka haksatna khempeuh uh, damlohna, ngamlohna khempeuh kum luite tawh mangpha khak in ah, kum thak tawh nu Topa, ngimna thak, gelna thakte tawh kalsuan in, kum lui sangin ah Topa, nangmah hong it zaw, biakpiaknate nuam a sa zaw, Lai Siangtho sim nuam a sa zaw, na tanote ahi dingin ah, tu mah man Kha Siangtho in mimal kim hong hopih in hong lawng ta in. Pa Pasian, kong paipih mawhna khialhnate mawhmai nang pia in, ka lungsim vangik, ka pumpi vangik khempeuh hong dawn zang in. Nangmah kiang pan hong pai lungnopna, suahtakna, tawldamna thupha tunin na tanote innkuan mimal kim tuang tungsak ta in. Pa aw, biakinn hong tung zo lo u le nau sanggam pawlpi mite ading zong hih lai mun pan thu kong ngetsak uh hi. Amau haksatna tawh kizui-in Topa na gualzawhpih in. Upna thanem thazawngkhalna hang tung zo lote na piak ngei upna, muanna, lawpna teng piaksak in, Kha Siangtho in na hopihsak in, na sapsak inla, biakinn lunggulh ngiat in, biakinn nuamsa ngiat in, nangmah biakinn hong tung dingin Topa, biakinn hong tung zo nai lo pawlpi mite nangman hong sapsak in. Damlohna hang tawh hong pai zo lo teng Topa, tu mah man Sabbath damna hong piaksak in. A diakin dam lote, a mina kong lawh theihte uh sungah, Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Sia Mah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Thlenga, Pi Man Nian Cing, Nu Cing Man, Tang Kho Bawi, Nau Mung Pi, Nau Van Pi le Topa veng tuamtuam pawlpi mite ahi zongin, leitung bup tuama dam lo pawlpi mite tawh kisai nu le pa, u le nau sanggam a kawm a ciat, tuni Sabbath damna thupha na piaksak ta in. Malen Thuak, unau sanggam ta ding thu kong ngetsak uh hi. Tulaitak a mina kong lawh theihte uh sungah Lucas pianna nu le pate ahi zongin, ka sanggamnu Phiu Phiu ahi zongin, Tang Thang Thang a kipan a min ka lawh khak lo uh, o Malen Thuak, pawlpi mi bek hi lo in ah Zomipi unau sanggamte na kepsak in. Simawh bawlsiatnate tawh kipelh in ah, thuakzawhna, thuaksiatnate nei in, a manlang in cidamtang suakta lungdam ko thei ding nangma maipha na ngahsak ta in. Pa Pasian, tulaitak naupai nupite ading thu hong ngetsak ung. A min kong lawh theihte uh sung panin ah Nu Mamang, Nu Niang Neu, Nu Nuam Boih, Nu Huai No, Nu Kim Boih le Nu Kim Nu a kipan min a kong lawh khak naupai nupite thupha hong piaksak inla, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om het lo in ah, cidampih ngiat in, MC painate hong siavuan siamate maipha na ngahsak in, a kisam sum le paite na sik inla, suah ni suah hun a tun ciangin ah kiat kikheite kul het lo in ah, olno tang suah theih nading uh le amaute sawm, hih nupite sawm, naunote in ah pumcing melcing khutkim khekim suak ngiat thupha hong piaksak ta in. O Pa Pasian, ka pianna ka gam uh Kawlgam ading thu kong ngetsak uh hi. Kumpi hoih makai hoih teng pia in, gamsung mite, mipite a it, a vei, a hehpih, a khual, a thuman, a citak kumpi teng pia mengmeng ta inla, Kawlgam zingvai hawmsak ta in. A diakin ka Zogam uh Zomite tenna khempeuh sungah daihna nopna hong omsak in. O gamsung mite, khuasung mite, galtai, inn kihal lo kihal cihte om lo in ah suakta takin khualzin gamvak in ah lo kuan singpua in, sangte kikai in nangmah hong bian ka om theih nading uh ka Zogam uh daihna hong omsak inla, Topa, nang a makai tuamtuamte na Kha Siangtho na hopih na thuhilhsak ta inla, ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah Kawlgam haksat luatna hangin ah belh ding gam nuam gam hoih Malaysia gam nong piak man zong lungdam ung. Hih Malaysia gam thupha ngah gam hisak inla, o a kumpite in ah ko gam dang mite le gambel mite hong it hong hehpih in ah suakta takin na teng semsak in, ka tanote sangkahsak in, suakta takin ah nangmah kong biak kong pai theih tawntung nadingin ah itna hehpihna telsiamna lainatna teng piaksak ta in. Kote belh le muan le suan ahi, o UN zum a nasem officer te, kamphente, o security te a kipan kipawlna zum tuamtuam ahi, ZM, ZRC, MEO a kipan zum tuamtuam nasem ka palaite uh, ka makaite uh sathau niangsak thupha hong piaksak in. Ki-itna kilemna kipumkhatna teng piaksak in. Ngimna hoih geelna hoih teng piaksak in. O Pa Pasian, amaute in ah kote thuneihna tawh makaih lo in ah, itna, lainatna, deihsakna tawh makaih in. Amaute hang dam lote in damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep hoih nasep pha ngah in. O UN ngah nai lote in UN kingah in, maban kihakte ma kihong in ah Topa nangmah thupha lianpi ka muh theih nading uh ka makaite uh thupha hong piaksak inla, amaute in ah kote nu bang pa bang u bang nau bang sanggam bang hong makaih nading un ah amaute thupha hong piaksak in. A diakdiakin UN zum a nasemte na hopihsak inla, amaute in ah ka Zomi pihte uh, ka pawlpi mite uh, ZAC pawlpi mite hong angvan ngiat in, hong phawk ngiat in ah, o UN ngah nai lote appointment hong piaksak in. O appointment pan UN ngah in ah, UN ngah khin a maban kihakte ma kihong in ah, o nangmah thupha lianpite hong dam kote ci pan a kong neih semsem theih nading un, o UN zum a nasem, o kong cingte a kipan a vekpi in thupha hong piaksak in, na hopihsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah cina luna teng kem khoi donsak ahi Malaysia kumpi zato a nasem siavuan siamahte le NGO zato tuamtuam nasem siavuan siamahte thupha hong piaksak inla, amaute in kote kawmah hong kemkhia, hong donkhia, hong bawlkhia het lo in ah, hoihtakin ah hong bawl in, itna deihsakna tak tawh hong kemkhoi hong don in ah, amaute tungtawn damna hong musak semsem inla, itna deihsakna thukhualna cinna siamahte hong piaksak semsem ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah om pawlpi mi khempeuh Topa, nangmah in ka omna inn phual uh a ka nasepna uh hong kem in, accident theihnate tawh hong kipelhsak in, guta bulu damiate tawh hong kipelhsak in, operasite tawh hong kipelhsak inla, cidamna ludamna khansauna thupha hong pia kim ciat in. O kuamah sihna hanmual zuan ka om nawn loh nading un cidamna khansauna le, o Pa Pasian, a cidam ludam dingin zong nuntak siangtho pumpi kikepsiamna teng pia ciat ta in. Nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak in, khasum hoih khasum pha hong piaksak ta in. UN ngah nai lote in UN ngah in. O Sabbath off ngah nai lote hong ngah in ah, a ngah khinsate hong tatsat lo in ngah suak in ah, nangmah biakbuk ah na min phat khawm in ah, Topa lungdam ko khawm tawntung thei dingin na mahoihnate pawlpi mimal kim tawh hong tungsak ta in. Pa Pasian, hih 2026 sungah Topa, a beisate sangin an pawlpi mite in ah taksa thupha, kha thupha sang zaw in, mapai daupai zaw in, nangmah hong it zaw in, kote zong ki-it zaw in, Topa, nangmah lim le mel a kilangsak pawlpi mimal kim ahi dingin Kha Siangtho mimal kim innkuan kim hong hopih inla, Topa hong makaih den ta in. O Pa Pasian, na pawlpi nangman hong makaih in. Nangmah pawlpi sungah thunei penpen hong hi den ta in. Pawlpi masuan tampi tak nong gualzawhpihna sate lungdam ung. Kum thak ah zong nangman hong makaih in, a sawt le zong sen kum thak teng tung ding a, tuate ah Topa nangmah thunungta tangko nente nei ding hi ung. Hong pai ding ka siapa uh sathau nilhsak in, thungai ding mite hong sapsak in, a thusia lasia om lo in ah, o nangmah hoihnate kitangko khian ah, nangmah suan zung thuk hang a kilamthakna ka neih ngiat nading zong hih ka masuan lianpi uhte Topa nangman hong makaih ngiat dingin thupha hong pia ta in. Lungdam ung e Pa aw, tuni in ah na tano pawlpi mite kong paipih uh, na nasaknate pan damna hong pia inla, ka lungkhamna sinkhamnate pan ah lungnop tawldamna suahtakna teng pia inla, tuni nangmah maipha kong zonna hang un ah, nangmah kong biakpiakna hang un ah, tawldamsa mawhmaisa nangmah tawh kilemsa le nangmah thupha tawh i lamzuan ngiat dingin biakpiakna khempeuh na zia bang makaih inla, ka zak ding uh thute late sathau nong nilhsak ta in. Kong et kong thun mate ko deihna bang hi zaw lo, nangmah deih bang piak zaw ta hen ci-in Jesu min tawh lungdamna lianpi ko in na khut siangtho kiap in thungen Pa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piang lungnopna. Amen. Kicingtakin lang makaihsak Pa Mung Tung le a huam thungetna neihsak Sia Thu Mung tungah lungdamna ko hang. Tunah sumpi hanthotna hi dinga, sumpi hanthotna neihsak dinginah Pa Sial Tuang a sam hi ni. Tua khit cianginah sumpi kaihkhop sunginah lang saksak dinginah Pasian min phatna nei dinginah Tunnu Aw Nemte a sam hi ni. Amaute gel a kizominah zahtakna lianpi tawh a sam hi ni. Sunpha. I gen nop a tam zeizei lai hi a naute, pawlpi mite. Ai le tuni sun hun inah hih banginah hun hoih hun pha hong pia i Topa min phat masa hang. Tuni inah kei panmun ahih leh hauhna thusim gen ding hi mawk kei. Bang hang hiam cihleh sumpi hanthawn ci a, sumpi pen kipiakhia inah Lai Siangtho in bang na ci hiam cihleh ngahna sanginah piakkhiatna thupha om zaw hi na ci mate. Lai Siangtho thak sungah hi. Tuinah ka Lai Siangtho thubulphuh ding simna nei ning. Ka phone kong tawina hanginah Lai Siangtho bute a pen kei deih kammal om lian lo ahih manah hih lai munah ka phone ah ZIV pan hong en hi. Ama tungah cingin pia ziahziah inla lungsitpi-in pia kei in. Tua hangin Topa note Pasian in na sepna khempeuh le na khutsuak peuhmah ah nang thupha hong pia ding hi. Thupiak Kikna lian 15 neu 10. Lai Siangtho in a cih mah banginah pia ziahziah ding. Ahi hanginah it pipi le phal lo pipi a pia lo ding hi. Tua banginah i piakkhiat tak cianginah cingtak le phaltaka piakhia in ahih leh bang thupha om ding hiam cihleh i khut inah ahih peuhpeuh an suak ding ahih kei leh sum piang ding hi ci mawk ahi ve. Hih pen ei ci lo inah Pasian hong ci ahih maninah eite inah tua Pasian kammal i up i sana i zuih leh i khut i sep peuhpeuh sum a suak ding mawk ahi ve. Tun i pawlpi sung bangah en leng mate. I etteh tak mahmah hi, kei lianpi bang en pak leu cin a khan sunga khut in va hih leh sum hi kei mawk. Thupi na sau hi a guai. Ama i piakkhiatna khat ka en mahmah le ka phak lohna khan gen leng. Vakkhawm inah ahih kei leh khangnote kikholhkhopna khat om leh amah khuadak inah nei a sak lo ahih kei huhuai a sak khat om leh pen a sumbawm in a neih zah lakhia cing a sakna ahih kei leh koi umangpi ahih kei leh koi sangneu kawm pak vo ci piakhia tantan e. Tua piakkhiat nopna lungsim in pen Pasian na lungdamsak a piakkhiat mite inah i theih khol lo hanginah lungdamna khitui na kia ih cianga tua khitui inah pen ama dia thupha omsak semsem i mawk hi. Tua ih maninah amah zong pen Pasian thupha pia a, a hoih penpen ding gelsakin amate a lawmnu ding bang nak hoih dih ven. A kithei nai vet lo mawtaw cihte ahi zonah amah ngiat inah sipuazi bawl theihna cih teng nei inah Pasian thupha sang mi khat hong hi thei hi. Tua mah banginah eite inah zong i lungsimte Sabbath ni kikhop ding ciang ahi zongin e i lungsim mahmah nidang lai ka nungak hel lai ci leng. Tua lai inah nungakte kiangah bang ci thei kei hiam cih leh zawng ing, neih le lam nei keng. Ahi zongin ka neih lian pen ka lungtang hi ci kai ve. Na ci tek uh hia guai? Hi mate, Pasian in zong hong kut le ama i hong nget pen in i lungsim hi. Tua ih maninah eite zong biakpiakna pia dingin ei pai tak cianginah i lungsim pia leng e Pasian a lungkim tam? Na ci uh na guai Sian Muan. Pasian na lungsim pia lecin a lungkim dia. Sian Sang nang e lungkim ding mate. Tua mah banginah Pasian bia dingin i pai tak cianginah i lungsimte piasa in pai hi leng Topa aw, nang tawh lon kei hi thei keng cinah i lungsimte pia leng Topa inah i kisapna thei inah amah in ei kisap banginah thupha hong pia ding hi. Paunak Lai Siangtho lian 11 a neu 24 simsuk kik ni. Mi khat in pia ziahziah napi a tamzaw ngah a, a dang khat in cilten tan napi inah zawng semsem hi. Eite zong hauhna i lunggulh le pia ziahziah ding, a zawng i ut le cilten tan ding mate. I pawlpi sungah a piakhia ziahziah mi tampi kei tak cianah a gen nop bang tam zeizan Pa Kim Neute bang in lo cin mawtaw tawh tai zialzial ahi ve. Sum piakhiat uh ciang kei simsim cia pen pek 5 nuai 10 nuai khia khol lo in amau pia pheupheu e. Hih pen amau a hauh khit ciang vua piak pan uh hi lo inah, a hauh ma pek vua piak uh inah. Hih dan inah piakkhiatna, sum pikhiatna cih pen i pawlpi sungah Pasian a dingah nasepna a lian penpen ah a mapang na hi hi. I lungsimah tua inah phawk inah i sawma khatte i sumpite biakinn ah nong paipih tangtangna unah note a dinah thupha om zaw hi a, Pasian nasepna a na itna, Pasian na nasepna inah amaute panpih inla na huhna hisak in. I lungsimte Topa pia inah i neihsate tawh Topa biakpiakna a piakhawm dinah kizawn hang. Tunah Pasian min phat dingte le sumpi dong dingte hun a pia hi ni. Happy Sabbath. 2025 sung tawntung mate, Pasian in i sep i bawlnate ah gualzawhnate ngahsak inah, 26 kum thak Sabbath ni masa ngahsak manin Topa tungah lungdam mahmah ung. Ko zong mate ka tetti panna uh gualzawhna cih tawh phatna la ong nei nu. A gualzo pa phatphat ni lai in sa ning, Topa vangin gualzo i ta. A gualzo pa Topa hi, aman leitung nuaisiah zo, lunglau in lungkia kei un hong ci. Amah vang gualzo hi hang, amah vang tungtuang hi hang, Topa vangin gualzo i hi ta. A gualzo pa phatphat ni lai in sa sa ni, aman eite gualzawhna hong pia. Ei amah vangin gualzo tate i hi zaw, Topa vangin gualzo i hi ta. Lunglauna pan gualzawhna, lungkiatna pan gualzawhna, i Topa in eite hong pia ta. Thawmhauna pan gualzawhna, thanemna pan gualzawhna, Topa vangin gualzawhna i nei. A gualzo pa phatphat ni lai in sa sa ni, aman eite gualzawhna hong pia. Ei amah vangin gualzo tate i hi zaw, Topa vangin gualzo i hi ta. Laulau in om om kei ni, lingling in om om kei ni, mailam ding zong laulau nawn kei ni. Topa nong gualzawhpih ding, launa ding bangmah om lo, Topa vangin gualzo i hi ta. A gualzo pa phatphat ni lai in sa sa ni, aman eite gualzawhna hong pia. Ei amah vangin gualzo tate i hi zaw, Topa vangin gualzo i hi ta. A gualzo pa phatphat ni lai in sa sa ni, aman eite gualzawhna hong pia. Ei amah vangin gualzo tate i hi zaw, Topa vangin gualzo i hi ta. Topa vangin gualzo i hi ta. I din lamin Topa min phatna nei kik ni ei. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpiamna nei ni. Kong biak uh vana om ka Pa, nangma hehpihna hangin ah hih lai mun sanah ko na tanote in ah nangma nong piaksa sumte kong kidong uh hi. Topa aw, hih sumte in ah hong paina munte nangma deih lohna tawh kituak a om leh na biakinn siangtho hong tun tak ciangin nangmah in nangma san theih sumte hong suaksak inla, hih sumte in ah nangma adingin ah nasepna a mapang, nangma deihna bang a kizang sum hong hisak in. A zang ding na tanote kicin lohna tawh kidim ka hih manun ah nangmah in kote lungsim sungah nangma deihna lungsim hong guan ta in. A kikep a kicinnate ah mitnauta bangin hong kepsak inla, lauhuaina tuamtuamte panin ah nangman hong kepsak ngiat ta in. Hih sumpite Jesu min suangin kong ap uh hi, kong biak Pa aw. Kicing takin ah sumpi hanthotna hong neihsak Pa Tuangpi tung le phatna la hong neihsak Tunnu Nemte tungah lungdamna thakin ko hang. Tu-in ah i siapa sam hanthotna sam nuam ta ahih manin ah i siapa Lai Siangtho thubulphuh sim. Sorry, tu-in ah makaite tua 2026 a makai ding, hong makaih ding pawlpi upa, pawlpi tanu hong sem dingte siapa in ah apna hong nei ding ahih manin ah tu-in ah siapa hun a pia masa hi phot ni. Isaiah a lian 6 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin kua sawl ding a, eite adingin kua va pai ding hi, ahi hiam? Topa cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in ka ci hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah pawlpi i cih pen Pasian pawlpi hi a, a diakdiakin ah ka angtanna bang hiam cih leh, Seventh Day Adventist, Zomi Adventist hih Malaysia a pen u le nau teng, beh le phung nai teng kikaikhawm hi peuhmah lo-in ah, Kawlgam panin ah a galtai le a nasem Adventist upna a neite kikaikhawm in ah a kiphutkhia hi a, a diakdiakin ah Kawlgam ah tua laitakin ah buainate Adventist kikal ah om hi phial mah leh, tuate kitheihmawh bawl in ah, tuate kilem lohna teng paikhia in ah, i kibatna teng le mate i kipumkhatna, i upna guipite bulphuh in ah tua bangin ah pawlpi a din hi hang cih tuni-in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian pawlpi hi maw, Pasian phuhsa pawlpi hi a, siate ahi zongin ah, upate ahi zongin ah Pasian in ah mawhpuakna a piak hi ci-in ah ka sang hi. Eite in zong i sang tek na, sang tek ding hi hang maw. Church board ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, hihte khempeuh mipi panin ah i teelkhiat pen Pasian i theihpih le Pasian i maw lungkimpih hi a, tuate tungtawnin ah pawlpi i mailam hun ding a hoih penpen in ah kigel a, church board ah kigel in ah a hoih penpen in kigel hi. Ahi hang church board gelna pen man pen hi cih kigen thei lo. Khat veivei i khelh hun zong om, Khat veivei tua i gelna sanga a hoih zaw zong om. Ahi hangin ah Pasian pawlpi hi a, a semkhia ei mihingte i hih manin ah Pasian in ah lamman ah damdam in ah hong paipih veve hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, hih pawlpi adingin ah i sep theih a tuamtuamte, hong kisehna tungtawna hong kiseh, i sep dingte pen a taktakin a ci leng Pasian hong sawl hi ci-in ah na lak kei a leh, mate, mite hong deihna ahi zongin ah, ka kamphatna hi cih lama i lak a leh pen bangmah thusuak lo ding a, himah leh Topa in ah ama mi siangthote tungtawnin ah, makaite tungtawnin ah mawhpuakna hong pia hi ci mate, tua lungkim takin ah i san theih a, tua tungtawnin ah i nasepna dingte maw, i mawhpuakte tek tuni-in ah a thakin ah masuanin ah maw, 2026 sungin ah eite in ah mapang khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tu-in ah i pawlpi lai-atpi ahi ngei ci liang. Tua a result dan hi leh ahi ngei a cih dan a mate, tun Sia Sang Neu maw, amah pen tua lai-at panin ah department dangah department head ahi ve maw. In ah i gen nop penpen ah tua ah mate, gentehna in ah hong kiteel lo ahi a leh zong pen nang panmun pen na a dang Pasian ah hong pia hi ci i lungsim ah i tel ding hi a mate, mun khat panin ah mun khat ah hong kiteel a leh zong pen Topa in ah ka omna hong suan hi, Zakia, Zakhang cih dan om peuhmah lo in ah maw, eite in ah i mawhpuakna tua munah, tua munah cih dan a mate, mawhpuakna tuamtuam tua dan ah Topa in ah hong koih hi cih lungkim takin ah i laksiam dingin ah tua hong gen nuam ing. Tu-in ah Sia Sang Neu, Jesu min tawh sam ni in ah a sap masaksak mate, a mai-ah hong ding leute maw, khukdin nai lo ding maw. Tua kalin ah i media lamte in ah maw, tua Topa nasepna ah nuamsa semsem ing cih mate, tua na na ready vo. Bang hang hiam cih leh ka lungsim a lian mahmah pen, ute naute, Pasian nasepna pen hun bit a semte zong Pasian nasem hi a, i man hun a part time a semte zong Pasian nasem hi hang maw. Tua manin ah tua la tawh i vekpi in ah mimal ki-apna khit teh ken a tawpna hong bawl zaw ding e maw. Tua in ah ka lunggulh ahih manin ah na na kiging vo maw. Makai khat le nih ciang. Ka sap, min kong lawh masak sa mai pai dia dia. Pai ding. Ne, mate, pai na ong tan si le maw. Ok. Hih pen ZSC 2025 vote 47na khentatnate hi maw. Tua ahih manin ah kong sap bangbang, na mai-ah nong pai nading un ah Jesu min tawh hong zasak ing. Hih kong sap dingte pen a vek a hong sam khin lo ding a, makai lak panin ah makai zaw deuh teng bek sam ding ka hih manin ah, i hun le mun tawh kizui in ah makai zaw deuh teng ci ni, tua teng kong sap bangbang mai-ah mun nong laksak nading un ah Jesu min tawh hong zasak pahpah ing ei. A masa in ah ZSC Elder ding in ah Elder khatna ahi, Elder pi ahi, Sia Cin Ngaih Thang. Tua khit teh Elder nihna Pa Zam Khan Lam, a mai-ah mun nong laksak nading un ah Jesu min tawh hong zasak ing. Tua khit teh ZSC Deacon ah Deacon makai pi ahi, Sia Thual Lian Thang, Sia Thang Khek a mai-ah mun laksak inla, ama nuai-a ahi hong huhsak ding a assistant a i teel ahi Pa Cin Khua Mang, a mun nong laksak nading un ah hong zasak ing. Tua khit teh i sum kempi ding ahi Pa Mung Mun Tuang le a khawngten hong sepsak ding Lia Niang Khan Nem, a mai-ah mun laksak un. Tua khit teh ZSC audit ah Sia Zam Suan Mang, Sia Zam Suan Mang maw. Ok, tua khit teh lai-atpi, ZSC lai-atpi ding in ah Sia Thang Lian Khup, Sia Lian Tawng. Tua khit teh ZSC Deaconess ah Nu Mang San Lian Cing, Nu Mang San Lian Cing le a huhsak ding assistant ama nuai-a pen Nu Ngai Tan Lian, amaute gen a mai-ah mun laksak un. Tua khit teh Dorcas Head ah Nu Nem Ngaih Lian le a huhsak ding in ah Siamah Vungpi lemlohna tuamtuam tawh ama nuai-a a thumna ahi Nu Hau Ngaih Niang, Nu Niang No maw. Nu Nem Ngaih Lian le Nu Hau Ngaih Niang. Tua khit teh Nu Niang No. Nu Niang No maw. Sabbath School makaipi, Sabbath School Superintendent head ahi Thang Kim Tuang le hong huhsak dingin Siama Cing le Siama Zen Khawm Cing amau gel a mai mun laksak leu cin. Tua khit teh AY Director Sia Zam Sian Lian, Kia Lianpi maw. Kia Lianpi le hong huhsak dingin Sia Nang Kim Tuang amau gel a mai mun laksak un. Tua khit teh Sabbath School siamate zong maw, a mai vek a mun nong laksak ding un hong zasak ing ei. Siama Lian San Nem, Nu Ciang Bawi, Nu Ciang Bawi zong maw amau. Mai nipi a kipanin tu nipi bek kikhen nai lo i cia, mai nipi a kipanin i khan zong khan li kikhen ta ni maw. Tua nong na theihsak nading un Siama Lian San Nem le Nu Ciang Bawi a mai a mun nong laksak leu cin. Amau pen a neu penpente siamate ding hi ei maw. Mai nipi a amau tegel pen a neu penpente makaihsakte ding. Tua khit teh Siama Cing Lek le Siama Cing Bawi zong maw. Siama Cing Lek le Siama Cing Bawi, tua khit teh Siama Zo Ngek le Sia Muang Tawng, Sia Muang Tawng ama tangin Sia Thang Pun nang keyboard na tum pakin la. Siama Zo Ngek le Sia Muang Tawng zong maw. Tuate Siama Sui Nu, Siama Sui Nu zong mai-ah. Tua khit teh kei bel mai-ah masa cin in media panin Pa Cing Suan Sang hi in cin, tua khit teh ZSC sound system, Pa Pau Thawn Mang, Pa Pau Thawn Mang zong mai lamah mun laksak in la. Publishing head Sia Cin Kho Lian Thang ci lai lai, Sia Thang Pu Mun din Sia Mun, Bu Daw, Bu Daw, Sawm Lek, Sawm Lek bang ci kha diktak zezen. Sawm Lek, hiah piano na meksak ve. Tua khit teh ZSC Music ah Sia Nang Muan Sang, Sia Nang Muan Sang zong mai-ah mun laksak lecin. Tua khit teh ZSC Song Leader Pa Mung maw, Pa Do Lun Mung. Tua khit teh Pathfinder sia hi Sia Ha Hang, Sia Ha Hang zong maw. Tua teng hi in ci ei. Hong kikhawm thei lo om sam khang mah de. Kai le lungdam hang ei. Tuni-in makai hi teng cimtem in ZAC member 700 val pen a makai ding hi hang. I mawhpuak pen neu het lo a, Topa in hong makaih ding hi. Topa tha tawh ahih leh zo ding hi hang cih tuni-in hong gen nuam ing. Sia Thu Mung le Pa Daniel zong hong ding hen la mah de. Khai le tawm khat ci mai ni, church manual sung panin i sep i bawl zia ding pawlkhat mah de, a tomin khat mipi zak le hi taka mawhpuakna neite i zak dingin ka gen nop pawlkhat om in, nidangte zong gengen lo ding i hih manin mah de, kum sima gen zong baih tuan lo ahih manin i mawhpuakte ngaihsun ding hang a, tua i mawhpuak bek tham lo in a vala a semte zong Topan thupha pia lai ding hi maw. Kai le hong gen ning aw le, a masa penpen in elder maw, elder ei lamah hi bang hi leh elder zong kici, upa zong kici in, amaute pen siate zah mah a a kizahtak hi maw. Ei lamah bang pen bang hiam cih leh, amaute pen siate cih pen kisuan kawikawi ahih manin amau pen inntekpi hi in, innkuan mi kim thei a, mimal kim thei a, a visit ahi zongin a tuamtuam amah a thei penpen ahih teh a, siaten zong a zahtak khat ahi ve maw. Tua hi in elder khat i hih leh pawlpi mi innkuan ahi zong, mimal ahi zongin i theih ding kisam hi maw. In elderte i nasepna pen siate tawh kithuah in mah de, vak kawikawinate ahi zongin, tua khit ciangin damlo katna maw, tuate visiting, tua khit ciangin Bible study cihte ahi zongin a tuamtuamte pen a sem ding uh hi ci maw, elderte in tua a sep ding uh. Tua khit ciangin bang hiam cih leh, sawma khat zong pongman hoih taka pia ding a, tua in pawlpi mite i example mah de, example limlahna ci mai ni maw, ettehtak suak ding hi. Tua khit ciangin Malaysia dinmun le mun tuamtuam a dinmun i et ciangin elderte i poimawhna pen siate le pawlpi mi church board kikal a amau pen ambassador te hi maw. Tua hi in siate bangci haksatna na nei uh hiam mah de, na khasum uh na kham uh hiam cihte ahi zongin ah, haksatna na nei uh hiam, tua ci mawk ven ci a mate, tua pen palai ah a semsiam ding elder-te hi maw. Tuate pen siate zah mah in ah, amaute in ah vang nei in ah, sep le bawlna zong pen i muan mahmah, pawlpi in ah zong tua bangin ah i muanna tawh mawhpuakna i piak hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah deacon le deaconess-te ci mai ni maw. Deacon le deaconess-te, tuate pen bang hiam cih leh, service tuamtuam gentehna in ah hih pawlpi tanupite ahi ve, amau pen maw. Tua hi in ah, hih takah tutphah ahi zong a kisam bang gual dingin ah, tua khit ciangin ah meeting ding ahi a leh zong pen a kisamte tutphah gual ahi zongin ah mate, mi sapna ahi zongin ah a kisamte hong sem ding a, zindawn zinmuakte zong mate, amau pen tanupi hi in ah poimawh mahmah uh ve maw. Tua khit ciangin ah a nihna ah visitation members ci in ah, pawlpi mite tungah vak kawikawi dingin ah thungetsak ahi zongin, a haksatnate ahi zongin ah, tua amaute kiangah vak kawikawi ding hi ci maw. Tua pen i nasep quarter khat ah khat vei bang deacon group teng bang pen kipawl dingin ah mate, vak dingin ah, thungetsakna nei dingin ah, a kisap a leh zong lam sei ten ding hi maw. Pasian nasepna hi ven, i neih kei a leh tua bangin ah hih leng pawlpi nuam mahmah ding hi maw. Quarter khat ah khat vei peuhmah ci ve maw. Tua khit ciangin ah tua tuiphumnate ahi zongin ah, tua takah van kisamte kaikhawm ding a, nekkhawmnate ahi zongin ah, tuni bang zong a sem pah ziahziah hi ve maw. Tuate amau sep ding hi ci. Tua khit ciangin ah cinate veh ding a, mizawng, mitagahte le mikamsiate maw, tuate pen kuateng kuateng hiam ci in ah, tuate huh panpih a kisam bangin ah, tua bangin ah sem ding uh hi ci. Deacon le deaconess-te maw. Tua khit ciangin ah pawlpi van tuamtuamte amaute khut sungah om hi ci maw. Pawlpi van kem ding bangteng bangteng kisam hiam, i nekkhawmna ahi zongin ah, i van tuamtuamte ahi zongin ah amaute i theih ding kisam hi. Tua khit ciangin ah lai-atte in ah meeting record ding a, tua khit ciangin ah transfer a tuamtuam ahi zongin ah tuate buaipih in ah maw, zong thei ni mate, a kisam dang tampi zong om inteh, a tom in ah tua ci ni in ah. Tua khit ciangin ah treasurer-te in ah fund ahi zongin ah, tua tithe a tuamtuamte ahi zongin ah, tuate accountant-te tawh maw, semkhawm ding hi. Tua khit ciangin ah science auditor-te in ah tua tungtawn a science khawm ding a, a lungkimhuai mahmah ei Seventh Day Adventist, Zomi Adventist-te pen tua teng tawh kimtaka i zatna sawma khatte ahi zongin ah tua teng a kisit dikdek a a kizang maw. Tua hi in ah i zat dan ahi zongin ah report-na pen a hun zui-a kipia zel in ah, tua khit ciangin ah church board ah zong kipia in ah maw, tua bangin ah kizang hi ci maw. In ah treasurer-te bang pen nasep a buai penpen accountant-te tawh maw, hun zong a piak mahmah uh kul in ah, a sacrifice mate a kipia mahmahte uh hi ci tuni in ah a thakin a gen nuam hang. Tua khit ciangin ah khangno lamte maw, khangno lamte bang pen zong i mawhpuak lian mahmah a, i khangnopihte i nasep nadingin ah tuni in ah siate tawh zong na semkhawm in ah, i khangnopihte biakinn a tun theih nading ahi zongin ah, tua khit ciangin ah bang fund om ding mate, kua huh thei ding ahi zongin ah, hih Malaysia bang pen khangno tampi i tunna ahih manin ah khangnote i nasepna pen poimawh mahmah hi maw. Tua hi in ah i nasepna dingte pen a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Khangnote zong in ah, tua ciangin ah music lamte zong pen bang om a hiam cih leh Seventh Day Adventist music pen pilvan mahmah kul ding hi. Bang hang hiam cih leh kamsang un ah ni tawp ni lam ciangin ah bang ci, a ging thei teng tawh phat ding ci dingin ah, ahi hang a tua lakah maw, Satan i zetna tampi tak om ding ahih manin ah tua pen makaite in ah i pilvan mahmah ding kisam hi. Dorcas-te in ah, Dorcas pen mi cimawh mi gentheite a huh ahih mah bangin ah hun beisa zong kihuh in ah, a sep theih tampi a sepkhiatna tungtawn in ah zong a sepnate uh kimu a, bek tham lo in ah mailam hun ah zong sem semsem ding a, mi cimawh mi gentheite mate, tuate a dingin ah fund a tuamtuam zong zong ding maw, tuate tungtawn in ah na sem ding hi hang ci maw, tu in ah a thakin ah phawk ni. Tua khit ciangin ah publishing lam zong mate poimawh mahmah hi. Hi thei leh publishing lam in ah mate laibu a zuak ding bang om ding in ah tua teng tawh kisettuai ding in ah cih dan in ah publishing. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh i laibute pen hua a nung lamah khatvei a sen hoih taka bawl ni in ah pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh Sabbath ni a zuak senpi kei ci in ah, ahi hang Pasian laibu hi ei. Tua pen ua taka koih sitset ding in ah hong pai peuhmah in ah kamsangnu laibu ahi zong tua lei ni ngei, lei ni ngei, a taktak a Sabbath khat bek a off hi ve mate. Tua hi teh a hoih koih sitset in ah mate sayen tawh hih sitset ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. In ah i mawhpuakna tampi tak om in teh hihte khempeuh pen Topa in, Topa tawh i sepkhop a leh zo ding hi hang ute naute. Siate zong kicing lo hi ung. Himah leh siate note i panpihna supportna ka kisam uh a, siate tawh khut kilen in ah eite in ah i sep a leh tuni in ah gualzo ding hi hang cih hong gen nuam ing. Kai leh a tawpna bang hiam cih leh pawlpi makai ah hong kiteel khit ciangin ah naingan yi le lumiu yi ah thuklut kei ni. I thuklut sawm a leh pawlpi makai pan kihem ni. Bang hang hiam cih leh leitung vai le Pasian thu pen kilem lo ahih manin ah maw, tua pen a hoih bek tel ni ka cih nopna hi e maw. Tuate ah naingan yi lamah ahi zongin ah lumiu yi lamah zong pen a suan yauh ci mai ni maw. Gentehna in ah ei Zomi hihna, i Zomi hihna pen a hoih lamah zong zang mah ni. Ahi hangin ah mi deidanna le a tuamtuam a i zatna ahi zongin ah politics lam tawh bang khat khawm a mate i hihnate ahi zongin ah tuate ah kipelh ni cih maw tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah media FB lam khawng ah ahi zongin ah pawlpi minsiatna makaite ahi zongin ah i seppihte ahi zongin ah tua tengah mi pilvang ding hi hang. I picinna pen, i khuavak pen tua teng panin ah a hoih lam tampi a tan mah bangin ah a sia lam zong om thei ding ahih manin ah tuate khempeuh ah eite kidawm in ah Pasian na sem ni. Ute naute, ka cih mah bangin ah ko Sia Thu Mung tawh hun bit a sem ka hi uh a, note in ah part time hi a, eite khempeuh Pasian na a sem hi hang. A telsiam le a sangsiam dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah hih la i vekpi in ah sa ni in ah, tua khit ciangin ah khukdin in ah i vekpi in ah ki-ap in ah ken a tawpna a thakin ah apna hong nei ding hi ing maw. Ele music te hi un la, i vekpi in ah sa ni maw, mipi lam pan zong a hi theite in ah sa dingin ah vekpi in ah tua khit ciangin ah ki-apna nei ding hi hang. Zeisun ka vekpi in hong tangkhin, amah ka piak nungsang. Ka lungsim ka piak khit nungsang, Topa nasemna nuamsa semsem ing. Topa nasemna ah nuamsa semsem ing. Nisimin tha hong guan, hong thakhauhsak in. Vantung gam bang hi ka lungsung hong dimsak, Topa nasemna ah nuamsa semsem ing. Ka sapna khempeuh hong cial hi, tamzaw sem sim zo keng. hong tangsak Topa nasepna nuamsa semsem ing. Topa nasepna nuamsa semsem ing. Nisimin tha hong guan hong thakhalsak hi. Vantung gam bang hi ka lungsung hong dimsak Topa nasepna nuamsa semsem ing. Khai le i vekpi in ah khukdin ni aw, khukdin ni in ah i hih theih bangin ah ki-ap ni. Khukdin in ah Topa kiangah ki-ap ni in ah ken a thakin ah thungetna apna hong nei ning. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni in ah Topa, nangmah i kepna, nangmah kaihnate Topa, zan a thakthak in ah Topa, nong muhsak man in ah Topa, na min kong phat hi. Ka Pasian, nangmah in tuni in ah Topa, na pawlpi, Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, na mite thupha nong pia a, makai hoihte nong piak man in ah Topa, na min kong phat hi. Na Kha Siangtho in ah Topa, nong ompih leh kum 2026 sungah Topa Pasian aw, mission nasepna thupi takte nei in ah Topa Pasian, nangma minthanna in ah Topa Pasian aw, sem ding ka hih man in ah Topa, nangma khut sungah kong ki-ap hi. Kha Siangtho aw, Topa Pasian, nangman hong ompih in Topa, nangman hong kem in, hong makaih in. Nangma nasepna Topa nuamsa semsem dingin ah Topa, hih na tanote nangman thupha hong piaksak in. Amaute i nuntak zonna a dang zong om kha mah inteh. Himah leh Topa, hun a ngah sungah nangma na a sepnate uah Topa Pasian, lungdam takin ah Topa nuamsa a, Topa Pasian, tuni in ah amaute in ah khasum nei lo uh hi. Himah leh Topa, nangman vantung panin ah Topa, amaute i sep zahzah, a kipiak zahzahte uh Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in. Taksa thupha, kha thupha, o Topa Pasian, leitung mite i en Topa Pasian, thupha namkimte na tanote tung mahmah Topa Pasian hong piaksak in. Pawlpi hi na tanote tawh kha kimakaihnate uah Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in. Nangman hong kepsak in, Topa Pasian, na hoihna na itna a thakthakin hong musak in. Nangma khut sungah kong ap hi. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Vai khempeuh nangma khut sungah om hi. Na minthanna hong zatsak ta in. Amen. Halleluiah, halleluiah. Vanglian ka biak ka Topa, nangma nasepnate nuamsa maw Topa. Na ta na mi siangthote makai dinga na teel na tate tawh Topa, nangma nasepna nuamsa semsem dingin ah Topa, na tate Topa kong ki-apnate uh hong sang ta in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, makaipi ahi Sia Cin Ngaih, Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Pa Lam, aw Pa Lam, Pa Zam Khan Lam, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Tuni-in ah Topa Pasian aw, elder thak hi a, ka Pasian, nangman elder sep ding khempeuhte, nangma nasem keimah tungtawnin ah thu ka pia hi. Topa, na Kha Siangtho in ompih in, nangman makaih in. Pawlpi sungah mi cimawh gentheite phawk a, mineute domsangin ah makaih siamna, pilna, cimnate Topa Pasian a thakin ah hong gotsak ta in. Siate tawh ki-it kilemin ah Topa, sepna bawlna vai khempeuh ah vaipuakna Topa nangman ompih in. Tuni in ah Topa Pasian aw, a nuntakna nangmah Kha Siangtho in hong lapsansak in, nangman hong makaihsak in. Ka mihing hihna uh ah Topa Pasian, Topa, ka pilnate uh kihawmthawh kha mah ding hi ung. Himah leh Topa Pasian, nangman na sap mite tuni in ah Topa a kicingsak ka Pasian nangmah na hih manin ah Pa Zam Khan Lam na Kha Siangtho in ah tu le tawntung in ah ompih ta in. Sia Thang Khek Topa nangman thupha hong piaksak in, Topa nangman hong kepsak in. A nasepnate Topa citakin ah nangman gualzawhnate, amah bek tham lo in ah deacon group te khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Nu San Kek le deacon naseppih ding teng khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Na tanu Topa Pasian a sem thak ding hi, nangmah Kha Siangtho in ompih in. Tuni in ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman Topa Pasian aw hong zatsak inla, biakinn sunga nasep a tuamtuamte le a pualama Topa mi cimawh gentheite le memberte adingin ah a sep a bawl nang, amah le a lawmte tungah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Deacon ne Dorcas makai ahi Nu Nem ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Amau i sepna bawlnate hoihtakin ah zomto in ah Topa ma bun le Topa a mui bunto dingin ah nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, tuni in ah sumkem Pa Tuangpi ahi zongin ah Topa nangman hong kepsak in. Nangman Topa a hun a piakna le Topa a cihtaknate khempeuh guaksuaksak lo in ah Topa a taksa ah a ngaihsutna Topa a innkuan ah nangman thupha tampi hong piaksak in. Sia Len Tawng Topa nangman thupha hong piaksak in aw Topa Pasian. Nangma nasepna Topa Pasian aw, tuni in ah a thak a hong lut a Topa, a thak a Topa Pasian aw, amah i kipiakkhiatna ah Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in. Nangman Topa Pasian aw, pawlpi a it le a makai dingin ah Topa nangman hong zattohsak semsem ta in. A ngaihsutna, a pilna, a cimnate Topa nangman pawlpi le na gam zai nangin ah hong zatsak ta in. Sayin Sitte ahi zongin ah, Mangpute ahi zongin ah Topa, Accountant Nau Nemte ahi zongin ah Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in makaih in. Topa Pasian, pawlpi ah khangnote ka theihmawh bawl uh leh ka pawlpi uh si thei hi cihte Topa Pasian aw, mi tampi le Topa Pasian aw, ka telsa mah bangin ah tuni in ah hih mawhpuakna lianpi a nei dingin ah tuni in ah Tangke Lianpi le Kimpute Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in aw Topa, a ngaihsutnate uh kihual in ah Topa, aw khangnote khempeuh kipumkhat in ah Topa, sep le bawlnate ah kiniamkhiatna tawh Topa nangmah na sem a, mi kim a dingin ah Topa, a lawmte a dingin ah lawm hoih hi a, Jesu aw, nangma angah mi tampi hong tun na tanote hong suaksak ta in. Sum le pai ngah kei kha mah unteh Topa, himah leh khangno khamangthang tampi hong ngahsak a, amaute tungtawn panin ah pawlpi hong hing in ah pawlpi hong nosuah a Topa, hong thalawp dingin ah Topa, nangman aw makaite nih le Topa khangno khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. Sia Muan Sang Topa nangman thupha hong piaksak in aw Topa, nangman makaihsak in. Music lamah a makaihna ahi zongin ah Topa, Sia Sang Neu Topa Pasian aw, media lamah ahi zongin ah, Sia Mangpi ahi zongin ah Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Amaute i mawhpuaknate khempeuh nangman na thei hi. Tuni in ah na minthan nangin ah Topa nangman hong zatsak ta in. Topa Pasian aw, Sabbath School lamte ahi zongin ah Topa, Pathfinder makai ahi Sia Hang ahi zongin ah Topa, tuni in ah a min uh lo kim lo ding hi ing. Topa nangman na thei hi, nangman na mu hi Topa Pasian. Hih na tanote tawh Topa, kum 2026 sung, aw Topa Pasian aw, nangma na ka sepnate uh ah Topa khut kilen in ah, kamsia kamnate khat le khat om lo in ah Topa Pasian, kipuahphatna le Topa Pasian aw, kipumkhatna tawh Topa, mailam hunte, mailam kalsuan a mainawt a Topa Pasian aw, ka sep theih nang uh leh Topa, ka mission uh Topa Pasian aw, a thupi pen ahi Lai Siangtho bulphuh a mission nasepna, nangma nasepkhiatnate tuni in ah Topa Pasian aw, hih ka makaite uh Topa Pasian aw, a sem thei dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Biakinn sung bek tham lo Topa, ka innkuan sung uah, aw Topa Pasian aw, Malaysia Zomite sungah, KL khuabup ah Topa Pasian, nangma na sem a Topa, nangma khuavakte a tangsak thei dingin ah na tanote khat ciat na Kha Siangtho in nong ompih a, na Kha Siangtho in ah sil nong tup a Topa, nong makaih a, nong gualzawhpih nangin ah Jesu aw, nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Lungdam hang ei le. Kei le i tutna ciat a pai ni aw. Khalam nu le pa hong guan ahi i biak Pasian le i siate tungah lungdamna thupha ko hang. Tua banah khalam nu le pa, khalamah hong makaih ding i khalam nu le pate i biak Pasian in kum tawn kha tawnin thupha hong piaksak hen la, pawlpi cidamna, pawlpi khantohna, kha thahatna hong suaksak tawntung ta hen. Tunah i siapa hanthotna hong nei dinga, i siapa i Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei ning. Tua khit tak cianginah pawlpi church choir hi ding hi. Siapa thubulphuh Lai Siangtho hong telkhiat inah John a lian 17, a neu 17 le 18 hi. Johan a lian 17, a neu 17 le 18 hi. Simkhiatna hong nei ning. Nangma thuman hilhna tawh amaute a siangtho nangma zat dingin na bawl in, na bawl in. Leitungah kei nang na hong sawl mah bangin kei zong leitung mahah amaute ka sawl hi. Khat vei sim lai ning. Nangma thuman hilhna tawh amaute a siangtho nangma zat dingin na bawl in. Leitungah kei na hong sawl mah bangin kei zong leitung mahah amaute ka sawl hi. I biak, i Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal khat ciat tan ding thupha hong piaksak ta hen. Tunah pawlpi church choir a sam hi ni. Ka ta vo le guai. La thak ka sin lelek uh hi na maw. Hi na, a kingap teng ka to singseng vo guai. Zak nop mahmah ei man tawh guai. Ya, lawmte tut sungin a tawm vei ding pang ning ei. Koi. Happy New Year, khatvei kithak suaksak dih ni ei guai. Ya, Nu Donte pawl, Pa Suan Note pawl, khut zang dih uh, Happy New Year. Tut dan a nop hia, a nop kei leh a nop theithei a tu ding tu pha, na kivan phapha dih uh guai, na kihei phapha dih uh. A mai-ah ka din ma, a nuai-ah ka tut ciangah hun zangte et ding pen haksa sa e, nuamsa khol lo a taktakin a mai-ah i din taktakte hong kian le la mah le a nuam na hi zaw inah, tua ciangah i siapan thu hong gen ciangah en le la ding e, tua ciangah ama hong gen ma pen kizia ding e, a nop theithei a om ding aina. Na kizia vo guai, a nop theithei i siapan thu hong gen ciangah tua hi leh hoihtaka daitaka tua kian thei ding hi. Tuna zahtakna lianpi tawh hong ompih ding Kha Siangtho le i biak Pasian le i siapa a sam hi ni. Khut beng ziahziah ne guai. Hello. Khai le, dena a masa penpen a kong gen dana, tuni bel kei ni bang phial a hong kilang den ding hing ka ci mate. Aina, a thum veina hi ta ina, dente a li veina zong om lai hi maw, hong cim kei un la, note zong ngai mahmah hing. Happy New Year! Lungdam huai mate, kum thakte Topan hong dawnsak a, tuni inah cidam takin ah hong musak. Tulaitakin ah zato a om ahi hi, Sangpi nu ahi zongin ah tua khit teh nau Mungpi mate, Mungpi zong zato a om. Nung mah inah Vanpi, zato pana ciah in, cih dan a mate, a dam lote zong om hi sam mah leh, tuni a dam teng inah hih bang inah Topa hoihna mu thei hang a, a dam lote zong tua banga lamet bei cih om lo inah Topa hoihna hi to zel. Nu Niang bang pen mate, hong dam mahmah inah amah, a cancer teng pen kilom inah a tua teng a ki-atkhia hi ta, ci mai ni maw. Inah Topa thupha, Topa inah a lamdang a ompihna hi cih tuni inah a thak inah phawksak hang ei le. Nunga Christmas trip pen nuam a sa teng khut lam sin vua guai. Christmas trip nuam sa hang mate, mate, nuam. Ni la sa ei, mate. Tui la nuam ei. A mun la nuam. Guai khuapi khawng a hi khawng a, a sa ong mate, inn thak le hi a khantohna muna i paipai cianga mate. Tua bang khuaneu le mun a gam simtham pian khawnga i pai cianga nuam hi. Pasian bawlsa maw, natural pen kimu thei hi ve maw. Nak nop mahmah inah. Tua lak pana a met bawl thei mate. Tua ka pai uh a met bawl thei nupi papi hon khat om e maw. Nupi pawlkhat numante pawl bang meh hon khat ciahpih e maw. Aina, papi lak pan bel kei le Sia Thang Khek met kai ve vua ko, zatui hoih mahmah ciahpih tuak e maw. Ina, na theih nop vua le hong sim dot khiankhian un la. A zatui hoih mahmah ina, mate, tua pen hong gen le hong pen thei mawk ding neuh te mate. En zatui hoih mahmah ko an na ciahpih gige kai ve maw. Ina, tua i Christmas trip a mate, Christmas trip a ulian khat le naupang khat kimu e maw, tui kibual khawm ina, kimu ina. Tua pen a naupang ina bang ciam ci leh, tua pa en ina, nang pen Seven Day mah na hia, ZAC te mah na hia, hong mu ngei kei si nge ci e maw. A tua cih teh, hua ina, la kisuang pian a, hih naupang nawngkai sam ei, hong maizumsak ci hi ci e ve. Tua pen midang hi peuhmah lo na. Lucas le Sia Suan Ta. Hi le kilawm e maw, Sia Suan Ta pen amah, ei pawla mate tua bang khat a hong pai ina. An tua pen a tui kimawlna vua Lucas ina, na na mu ngei lo e. Biakinn a la mu ngei lo e te, ZAC te mah na hia, Seven Day mah na hia, ci se. Naupang vai lo. Lucas pen a thupit dan maw. A Lai Siangtho bawhkhak pen bang hiam cih leh, eite i upna lenkip ni hi se ve maw. Eite i upna lenkip ni hi ina, a upna lenkip ding tun zong bang ci hiam cih leh, a nu le a pate hong ciah le pen Seven Day a suaksak ding ahi ve maw. Ena, voksa hong nesak ding hi ven, kei ut lo ci mawk ahi te a mate, a tua mahmah pana zong pen a lungsim khat pen a kician mahmah ahi ve maw. Ena, lungdam huai hi. Tutung Lai Siangtho bawh pen ka thangah mahmah bilbel pen bang hiam cih leh a lamdang mahmah pen kei bawhkhak le ka tapa Joshua i bawhkhak kibang lianlian e. A Lai Siangtho mun bel kibang lo e. A hianga bang hiam cih leh a thu kibang ci mai ni maw? A bang khat kibang inah tua pen bang hiam cih leh hih pen mihing muhna ah a piang thei lo ding hi a, himah leh Pasian tawh ahi a leh na khempeuh piang thei hi. Kei a pen Mark a lian 10 a neu 27 hinah ama pen Luka sunga mane a thu a kibang khat kibot kha tuak kikeke maw? Tua inah ka nuntakna challenge pi khat ci mai ni. Upna tawh i kalsuan ding, Topa tawh i kalsuan ding, no a te zong thangah ding tampi tak om in te mate. Kei a zong thangah ing. Inah dente zong nana sawk kik unla a lungkim lo ci mai ni. Khatvei sawk a hih hi kei vente aw i cia le zong kisawk kik thei ai maw? Ai na tua ding na ngaihsun ni aw. In hihte ah positive a a hoih lama i lak theih a, Topa tawh kizopna le mate kha thathak i lak theih nadinginah a kigel ahih maninah thungetna tawh a ki-ap ahih maninah Topa inah na sem pelmawh ding hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Kei le tuni pen hun sawt zang kei ni inah ci zel leng maw? Mun khata hun ka zat sawm le bang ciam, Sia Daniel a ia le sawt kha ding ung ci mawk ci ei na. Kei la ka thei, kei le kei la kithei lo lai mate. Aw, ka khonung ngaihsut kikte ki-upa semsem hi sam hi ven cih dan khata ki-om mawk inah. I gen nop i theih, i theih tam taite a tua teng pen i gengen kei a le kimangngilh ding ahihte cinah a kigengen pa hiam thei nawn khang maw? Kei le tuni i thulu dinginah grounded in the Bible, focus on the mission. Inah bang hiam cih leh Lai Siangtho bulphuh inah mission nasepna. Lai Siangtho bulphuh inah mission nasepna. Hih a dinginah tuni inah a thakinah phawk ni. Kei le a masa penpen inah i gen nop inah bang hiam cih leh Seventh Day Adventist pawlpi. Maw, Seventh Day Adventist pawlpi. Peter inah bang ci hiam cih leh note pen mi tuam diakte na hi uh hi. Pasian i teelkhiat khuavak khuamial pana ong maw, ong teelkhiat mi tuam diakte na hi uh hi. Khat veivei cianginah ei Seventh Day i hihna pen maw, Seventh Day Adventist i hihna pen mi tuam diak i hihna, Khristian lak paninah zong Khristian a tuam diak i hihna a thakinah kiphawk kik ni. Tua kiphawksak ni maw? Bang hang a khatna bang hiam cih leh za ah 80, Khristian za ah 80 inah Sunday a biakpiak laitaka en Sabbath ni a biakpiakna nei. Ai na. Maw, tua maninah tua zong i tuam diakna hi ve. Pawlkhat in pen bang ci hiam cih leh cult. Seventh Day Adventist pen bang hiam cih leh cult. Maw, Khristian a zong ngaihsun lo phial ahi hanginah ei pen Topa tawh kizopna le Pasian i thupiak a zuite hi hang cih a thakinah i tel dinginah tuninah ong tha ong pia nuam ing. Tua hinah Lai Siangtho pen bulphuh ding hi hang maw? Lai Siangtho pen bulphuh, Lai Siangtho bulphuh pawlpi i hih ding pen kisam mahmah hi cih maw? Tuninah a thakinah phawk ni. Guai hih a beibang cih kammal a za ngei teng khut lam sin vua le. A beibang, a cianlai pawlpi a beibang maw ne? Ai na, a cianlai pawlpi a beibang i cih pen bang hiam cih leh Mangtena remnant ci na maw? Remnant cinah gentehna bang hileh puan khat om dinginah puan khat pen maw, puan kizial dinginah tua puan pen khawngkhawng ding, khawngkhawng dinginah a tawpnate a cianlai om ding. Tua a cianlai pen hua a masate tawh kibang maw? A masate tawh kibang a cianlai teng i cih nopna hi ve maw? Inah Seventh Day Adventist pen a cianlai pawlpi. An ne inah a cianlai pen i neksa sanginah a tam dia? Tam ngei lo hi ve maw? A cianlai. Khat veivei cianginah Seventh Day Adventist pen tam kisawm ahi ve maw? Tam kisawm inah a hianginah a taktaka ei pen a cianlai pawlpi hi hang cih tuninah a thakinah phawk ni. Himah le a cianlai i cih pen tun i ngaihsutna zong tam kha mah inteh, a hiang pawlpi dang tawh i tehna inah tam het lo. Tulaitakinah million 25 bang ahi ve maw? Million 25 bang hinah Pasian thupha bang hiam cih leh minute khatah mi nih maw, mi thum maw, tui kiphum zah a Seventh Day Adventist pen tulaitak khang bilbel maw, khang. Pasian thuman mu a nana khangto ahi ve. Ahi hangah tua lakah a puk zong tampi tak a puk kik zong om ding. Bang hang hiam cih leh Seventh Day Adventist hing i cih nadingin ah bang hiam? Maw, tuni-in ah kei Seventh Day Adventist hing i cih nadingin ah i nuntakna zong i lah kul a, i kampau, i gamtatna, maw te, a tua a zo lo zong tampi tak om a. Ahi hangin ah tua kicinna ah eite a nungta i hi kei a, a cian lai i hih upna, maw. Mangmuhna a lian 12 a neu 17 ah, tua ciangin numei tungah gulpi heh mahmah a, a om lai numei suan le khakte sim dingin a kuankhia hi. A om lai ci hi tengah a cian lai numei suan le khakte, tua pen Seventh Day Adventist hi ci tuni-in ah a thakin a phawk ni maw. Ina, i gen nop pen ah bang om hiam cih leh, pawlpi a en leng maw, pawlpi a en leng pen hiah, Thuciam Thak pawlpi om in ah, tua Thuciam Thak pawlpi nungzuite hong sih khit ciangin ah Paul in ah bang ci, kei ka om loh ciangin ah maw, nia pawlkhat hong om ding a, tuate in ah mi siangtho tampi tak puksak ding hi, a cih mah bangin ah pawlpi ah mi tampi puk in ah bawlsiatna hong tung a, tua tak panin ah hong pai in ah maw, Satan in ah pawlpi ah tampi takah mun la in ah Pasian thuman in ah kinawl khin ta. Kinawl khin ta a, AD 1000 khit lam bang ciangah pen maw, i theihsa mah bangin ah, sapi in ah tua takah mun hong la ahih manin ah tua tak panin ah Pasian thuman thutak a itte pen paikhia in ah Waldenses ci-in ah maw, Waldenses ci-in ah gam sung khawngah biakpiakna nei in ah gam sungah om in ah maw, tuate nangawn pen va pai in ah va that vauvau ta zen hi maw. Tua a cian lai, tua a cian laite in ah bang ci hiam cih leh amaute Pasian tawh kizopna pen citak a, amau nuntakna a bei zongin ah amau phamawhsa lo. Ahi hangah tua kawmkal ah Pasian mi pen citak citak tua bangin ah a bei bang i cih pen tua hi ve maw. Lai Siangtho sungah en leng, gentehna in ah Noah tuicin tung in ah tua takah mi tampi lakah Noah te innkuan bek in ah hotkhiatna ngah ahi ve maw. Ahi na, tua khit ciangin ah mi tampi lak panin ah Abraham pen Pasian in ah samkhia a, Pasian in ah tua bangin ah maw, a cian lai mi tawmno ama adingin ah tua bangin ah citaktak in ah na na koih hi. Elijah in ah bang ci hiam cih leh Ahab kumpipa kihta ahih manin ah mun khat ah va bu in ah amah pen si nuam ta, lau ta, gim kisa hi teh, Topa aw, ka nuntakna hong la mai in, kei bek cian lai ing, a cian lai ahi ve maw. Pasian ading citak, a cian lai kei bek hi ing, a cih laitak a Topa in ah bang ci hiam cih leh, lungkia kei in maw, mi honpi khat ka nei lai hi ci. Ute naute, tuni in ah a cian lai nang le kei bek tham lo in ah pawlpi tuamtuam ah Pasian mi citak maw, a cian lai a bei bang ding a, tua letkhana tawh a kituak pen mi tampi tak om lai ding hi. Thanem kei ni ci tuni in ah hong gen nuam ing. A cian lai pen a taktak a i tel theih ding in ah, ei khuaneu, Khamtung gam khuaneu khawngah kitel zaw lai ve maw. Bang hiam cih leh inn khat inn nih om in ah citak mahmah, pawlpi dang a la lut tuan vet lo, citaktak a va om maw. Gospel pai hi tak a, i ute i naute mate gospel va pai in ah inn nih inn thum omte bang na na citak, a cian lai taktak, Pasian thukham, Pasian it a mate citaktak a a omte hi maw. Tua mah bangin ah hong pai toto in ah cihtakna tak tawh maw, pawlpi hong ding in ah tua bangin ah hong kalsuan to a, pawlpi in ah hong dinna pen 1863 a hi a, hih tak a pawlpi in ah a cian lai, hih tak a bang hiam cih leh, tua a cian laite i letkhana pen bang hiam cih leh, Pasian thupiak a zuite le Jesu Khazih teci panna a neite hi ci maw. A khatna bang hiam cih leh, Pasian thupiak a zuite, ute naute, Pasian thupiak a zui, Pasian thupiak ah Pasian thukham bek hi kei, ei, maw te, tua hih kei un, tua hih un, tua hih un, hih kei un cihte, Pasian i thupiak, Pasian sawlna i manna ahi ve maw. Pasian thukham 10 hoih hi ci. Ahi hang a, hoih mah ve aw ci-in ah Pasian bia in, ahi hang a, a tua teng kizui nuam lo. Seventh Day Adventist ten hih pen moral maw, hih pen bang hiam cih leh, a kikhel thei lo thukham hi ci-in ah en tua teng zong i zui a maw. Bek tham lo, nek le dawn ahi zong, cidam nading ahi zong, Pasian in ah tua hong piak thute maw, a zatsuak dingte tua a zangte hi hang. Jesu Khrist teci panna, Jesu Khrist leitungah kum 33 bek om a, a hiang ama a nasepnate om a, tua khit nangawnah Paul tungah zong kilang hi lo maw? Jesu vantunga kah khitte, Paul aw, nong bawlsiat maw, Jesu pen ka hi hi ci. Tua Jesu i kammalte ahi zonginah tuate hoihtakinah lenkip a, hun nunung cianginah Pasian inah ama i piak, ama i humop kamsangte tungtawna thumante lenkip a a kalsuan pawlpi i hi hi. A telsiam inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua hun nununga tua kam maw, spirit of prophecy te ahi zonginah tuate tungtawna a kalsuante. Ute naute, Lai Siangtho inah bang hiam cihleh, hih Lai Siangtho inah a bulpi hi a, kamsangnu inah bang ci hiam cihleh, a sihkuan nangawnah zong, ute naute aw, hih Lai Siangtho mah na na bulphuh un, a dang hi peuhmah lo, hih Lai Siangtho mah masak penpen un ci hi maw. Lo inah bang ci hiam cihleh, kei i laigelhte ci maw, i laigelhte ci maw. Kamsangnu laigelh pen bang hiam cihleh, bu 80 bang pha mai ding maw. Kamsangnu laigelh pen bang hiam cihleh, bu 80 bang pha mai ding hi ei tun, compilation a tuamtuam tawh. Eyang tuate pen bang ci hiam cihleh, tua pen tunga tho pen ni bang hileh, kei laigelhte pen kha bang hi ding hi. Hih Lai Siangtho tang kha bang hi ding hi. Hih Lai Siangtho tang paninah a lengkik tua thuman. Hih Lai Siangtho tang paninah a lengkik tua thuman. Hih Lai Siangtho tel nadinga zong hong paipih ding maw. Tua adinginah Pasian in hong piak hi ci a telsiam inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manah mi tampi takinah kamsangnu pen Seven Day a pankhia nu hi ci, hi peuhmah lo. Seven Day makai lakah a pankhia lakah khat hi a, a hianginah official dinmun khat zong len ngei hi lo, hi peuhmah lo hi maw. A hianginah pawlpi khatah Ephesian a lian 4 a neu 1 maw, a neu 12 ah bang ci, pawlpi khatah kamsangte om dinga, siate om dinga, thuhilh om dinga, mawte, laihilh om dinga cinah a gen diudeu. Mi pawlkhat in kamsang hun hi nawn kei ci, Lai Siangtho sungah om hi, Thuciam Thak sungah om ahih maninah hih a kisinna Lai Siangtho tawh deihtaka i sin cianah kamsangnu Pasian humop hi, Pasian kiang pan hi cih pen tuninah tua tawh a kalsuan i hih maninah maw, Jesu Khrist teci panna tua a neite i hi a, a cian laite i hi hi cih tuninah a thakinah phawk ni. Guai, a cian laite i hih mah banginah pawlpi inah i gei-a pawlpite pen a etteh ding nam hi lo i ve maw. Gentehna a letna, i kithupisakna mawte, van lamah ahi zonginah mawte, mite dem a, a thupi a, tua a, a kalsuan ding hi zaw lo i ve maw. Khangnote maw, khangnote zong tha pia nuam ing, zong tha ngah ing. Nunginah bang hiam cihleh, guitar, electric guitar hoih nawn lo ahih manah cinah a thak lei inah, sia aw, tuaten maw, electric guitar 12,000 le bangzah hiam khat man hi ven ci. A hiangah hong en en inah, a hiangah i lungkimna mahna pen 5,000 tawh kilungkim hi, halleluiah. I gennopna, tua inah i van inah a thupi hi masa lo. I mission, i sepna, i bawlna pen tuninah tua inah, hih tengah eite inah a kisam banga i zat theih leh thupi hi, i lungkim nading hi, mate, i zat theih nading tua thupi hi ci-a midang tawh kidem lo a, mate, a hoih penpena eite inah i sep theih ding pen tuninah a thakinah kihanthawn nuam hi hang. Jesu inah bang ci hiam cihleh, kei hong um mite sungah, kei hong um mite maw, Samaria numeinu kiangah maw, Johan a lian 4 ah i et cianginah Samaria numeinu kiangah, kei kong piak tui pen a dawn mi inah a dangtak ngei lo dinga, tua pen a dangtak ngei lo dinga a cih cianginah ama ading a kisam teng om ta hi ve maw. Tua khit cianginah bang ci hiam cihleh, ama sung paninah nuntakna tui phulkhia ding hi, halleluiah. Tua Samaria nu inah bang ci hiam cihleh, Jesu kiang paninah, Jesu tawh a kihona tungtawn paninah Jesu mahmah pen Messiah hi cih tel ahih maninah, tua a telna tungtawn paninah amah inah pianthakna le kitelcianna nei a, lungdam takinah inn ah ciah vingveng a, inn ah om hithiat lo hi. A khuapihte kiangah bang ci hiam cihleh, Messiah hong tung ding a cih tua pa pen tuninah ka mu hi, hong en un cinah amah inah mite kiangah va gen inah, tuate tungtawninah a khuapih tenginah va pai inah Jesu kiangah va pai uh a, Jesu inah thu a hilh cianginah tua Messiah man taktak a muh cianginah, e, tu inah ko zong ka mu uh hi. Tua numeinu inah mission na a sem hi. Ute naute, Lai Siangtho bulphuh mission i hi a leh maw, Lai Siangtho bulphuh mission pawlpi i hi a leh tuni-in ah mission nasepna pen kisam hi. Ute naute, a telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih takah thupi ka sak bilbel khat bang om hiam cih leh, how to kill a church ci ve maw. Pawlpi pen bangci danin ah sisak ding hiam? Pawlpi khat pen bangci danin ah that ding hiam ci. Tua pen bang hiam cih leh a khatna, don't evangelize. Mission nasepna hih vet lo ding. Ei teng gualnopna tawh a sunglam bek i hi a leh maw, inward, hih a sunglam bek i hi a leh pen pawlpi pen a sawt lo in ah si ding cihna hi ve maw. Tua khit ciangin ah a nihna, regularly criticize leaders. Makaite gensia, gensia, gensia tawntung in ci, tua pen pawlpi sihna khat hi maw. A taktak a makaite i cih pen bang ci, Pasian i piak ahih manin ah tua makai, siate nambat khatna, nihna upate, Dorcas-te ahi zong, khangnote ahi zong, makai tuni-in ah pawlpi in ah i telte limlim pen Pasian koih hi ci-in ah lungkim taka i san ciangin ah ei Pasian hih mi i hihna zong kilang a, support-na pen a thupi mahmah hi ei ute naute. I tungate support a, i nuai-ate makaih siam ding. Mate, tua ahih manin ah hih takah makaite gen siasia in ci, na pawlpi a sih nop leh maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, attend service infrequently. Kikhopna pen na peihte kah in pai inla, na peih lohte pai ken ci. A tawpnate bei ding maw. Tua khit ciangin ah refuse to volunteer. Hih zong thupi hi. Piakkhiat, paikhiat nading, sepkhiat nading pen nial den ding. Pawlpi pen maw, nunga i lesson sungah bang om hi maw, John F. Kennedy i thugen a thupi penpen bang hiam cih leh, US gam mite aw, tuni-in ah kong gen nop in ah, kei in ah US gam panin ah bang ngah ding ka hiam a cih sangin ah, ka gam a dingin ah bang piakhia thei in ah, bang semkhia thei ding ka hiam cih tua ngaihsun un ci hi ve. Tua pen mite i lungsim zo mahmah. Tuni-in ah zong i pawlpi ah volunteer, kipiakkhiatna, sepkhiatna maw, ahi zongin ah hih a tuamtuamte pen i zat kei a leh i pawlpi a si ding hi. Lansei kisik hang a, an kivak hang a, mate, guai tuate pawl Kawlgam khawng le mundangten a zak uhte lamdang sa e maw. Nuve, evangelist, mate, hih cialpi bang den kinaupang bawl ahi ve maw. Tutung panin ah kei tua bangin ah, tua bangin ah kipiakhia ning ei. Mate, piakkhiatna lam ahi zongin ah, nasepna lam ahi zong tua kisam hi maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, hih a ciat poimawh mahmah, neglect the youth. Khangnote theihmawh bawl in ci. Khangnote theihmawh bawl, pawlpi i sihna maw, khat pen bang hiam cih leh, khangnote i thudon lohna hi. Maw, Europe lamah bang ci, khangnote lampial ta, pitek putek in ah biakinn tungin ah khangnote in tung nawn lo. Khangnote kizo nawn lo ahih teh a maw, pitek putek bek om. Bek tham lo in ah biakinn tampi tak pen bang hiam cih leh, inn khawng a kibawl in ah, pawlkhat bang bar a kibawl ci te zen e, bar i cih ciang a, zusai a kibawl. Khangno om nawn lo ahih teh a, mailam hun ah. Tua ahih manin ah khangnote nasep pen theihmawh bawl in ci. Tua khit ciangin ah complain more than encourage. Mi khat thapiak ding sangin ah complain den ding. A hoih lohna. Mi khat mane, ahi zongin ah i pawlpi, ahi zongin ah i nasepna, ahi zongin ah i hihna khat pen gensiat, ci mai ni, thapiak sangin ah gensiatna zang den ding. Tua pen pawlpi site i pianzia hi ci maw. Tua khit ciangin ah stop talking the Bible seriously. Pasian thu, Lai Siangtho thu pen tawm gen semsem ding, tangthu khawng, ahi na, gualnopna khawng, mi bil ngaihnopna, Timothy sungah om ve mate, tu hun a thugen siamten, tuate tam gen semsem in, tua hi leh pawlpi si ding hi ci maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, value personal preference over souls. Kha thu sangin ah mi thu pen thupisak zaw ding maw. Mi khat i a kha nuntakna sangin a taksa thupisak zaw ding. Tua hi leh i pawlpi pen maw, si pelmawh ding hi ci. A tua teng tua ci-in, tua ci-in i cih pen i lehlak ding ahi ve maw. Tua ahih manin a masa pen ah bang hiam cih leh, a hih theih zah in ah evangelize i cih teh mission nasep semkhia ding. Tua khit ciangin ah makaite support ding. Tua khit ciangin ah pongman a kikhawm ding, tua khit ciangin ah i theih zahzah in ah kipiakkhiatna nei ding. Ute naute, den a hih tengah makai teng i ki-apna teng pen khasum kipia lo hi ei maw. A hiang Pasian in thei. Na nasep a neu pen nangawn Pasian in thei. I group ah na gen kei ta zong Pasian in thei a maw. Pasian in hong makaih ding hi ei. Siaten khasum sang nuntak khawm nading hi ei maw. A sepkhelh vua le Pasian in dawm tuan lo ding hi ei maw. Lay worker-te i nasepna pen thupi penpen, ei Adventist a zong pen tua mah pen i nasepna a thupi pen hi maw. Tua ahih manin ah kipiakkhiatna maw, tua thupi. Tua khit ciangin ah khangnote pahtawi siam ni, khangnote tha pia siam ni. A hiang a lamkhelh nading panin ah lam man ah hilh ding. Mate tua i control ding zong kisam ding, a hiang ah tha pia siam ding hi hang. Tua khit ciangin ah gensiatna sangin ah thapiakna. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho mah bulphuh in ah eite kalsuan ding hi hang. Tua in ah tuni in ah i nuntakna khangto pelmawh ding hi. Tuni 2026 a eite i nasepna ah mate Pasian in ah nang le kei a dingin ah mission nasepna, tu kum a mate Chinese New Year i bang khat ding pen bang hiam cih leh call to restore ahi ve maw. Puahphat ding sapna. I innsung pan puahpha ni, guai. I zi i tate panin ah maw. Bang khat, innkuan thungetkhopna ahi zongin ah, innkuan biakpiakna khawng ahi zongin ah, i tate makaihna ahi zongin ah, tuate panin ah kipan in ah, tua khit ciangin ah pawlpi ah, pawlpi sung kipuahpha in ah, tua khit ciangin ah a pualam ah tu kum in ah na semkhia ni ci maw, tuni in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Ute naute, sepkhiat hun ta hi. Ei sung kikhualna zong hom mah hi. Mate, tua zong sem ding hi hang. Tuni ciangciang khat veivei ka kingaihsut ciangin ah, aw, a pualam a sepna sangin ah maintenance, kepbitna, mate, thengteng yi lam ciang bek hi lo maw ka sep cih pen ka lungsim a om den e maw. A pualam a paikhia a, eite in ah Pasian thu i tangko a i sep ding kisam hi. Nupite aw, tuni in ah i innvengte, a diakdiakin ah pau kibatpih i Zomipihte i va hawh ngeina, i meltheih nadingin ah meh khat beek i va pia na, meltheih ding e. Tua khit ciangin ah home cell i cih pen a taktak a home cell pen pawlpi dangte zat hi. Tua pen kitawhna hi in ah, a hiang a ei a pen cell group ahi ve. Cell group, a group neu a hi dingin ah, tua tak pan a tua group pen bang ci hiam cih leh mi thak bang la ding maw. I vengte den a i cih dan, oi, tuni thungetkhopna nei ding hi ve, hong pai ve ci ding in ah, mi thakte kaikhawm ding in ah, tua teng tawh hun zang ding maw. Tua dan a i zat pen ahi ve a thupi maw. Tua ahih manin ah nupite in zong na sem thei lua hang maw. Khangnote in zong tua min pia teng, a list teng bek tham lo in ah, hih tengah gualnopna hong paite zong contact suak ding, mate, i sep ding tam lua, ute naute. Tuni in ah i vekpi in ah mapang in ah na semkhawm ding hi hang. Tua pen bang hiam, Lai Siangtho bulphuh a mission nasepna tuni in ah nang le kei in ah mapang khawm in ah sem ciat ding hi hang ci tuni in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. A za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khut beng ziahziah ni ei le. Lungdam. Tua tawh khanglo tuam ni mate. Ai na. Pawlpi identity ahi Lai Siangtho i bulphuhna le maw, pawlpi hing, pawlpi nungta i hihna, mission na sepkhiatna, nang tung pan, na innkuan pan, na veng panin ah a pualam ah sepkhiatna maw, tuni in ah tua i masak ding a, tua lungsim tawh tuni in ah i nekkhopnate zong ngaihsun ding hi hang maw. I nekkhopnate zong tua lungsim tawh zangkhawm ding hi hang ci tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Quarter khat ah khat vei ta nekkhopna i bawl a, hun nuam takin ah a thakin ah zong ki-ap zel hang mate. Tua manin ah tuni in ah eite zong a thakin ah i ki-ap ding a, Seventh Day Adventist te in ah nekkhopna i zat ciangin ah pawlpi dangte in ah kha sim a a zat uh hi a, eite in ah kha thum a khat vei kizang in ah, tua lak panin ah i tuam diakna le Jesu in ah bang ci hiam cih leh, khih na bawl sim un ah kei hong phawk un, mate. Hih bangin ah note khat le khat na kibawl un ci-a hong sawlna tungtawnin ah eite khe kisilsak hi hang. Hih khesilna in ah, ute naute, thupi mahmah a maw. Tua in ah bang hiam cih leh, Jesu Khrist i kiniamkhiatna eite in ah a thakin ah a khatna i phawk ding a, Philippi a lian 2 a neu 5 panin ah 11na i et ciangin ah Jesu pen vantung kumpipa pen mihing banga a niam pen ah hong kibawl a, singlamteh tungah hong si, tua kiniamkhiatna maw, a khesilna maw, limlahna panin ah tuni-in ah nang le kei kiniamkhiatna tawh na kisem ding hi hang. A nihna bang hiam cih leh khe i silna in ah a vekpi-in ah sianthona hi maw. Tuni-in ah khat le khat khe i kisilna ah bang hiam cih leh khat le khat kikal a kihuatna, kilemlohna khempeuh pen eite in ah tua teng paikhia hi hang ci maw. Tuni-in ah higher cleansing hi maw. Tua khit ciangin ah a thumna ah bang hiam cih leh a fellowship of forgiveness. Khat le khat i kimawhmaina, mawh kimaisakna, nupa nangawn i kisilsakna zong maw, ai na, mawh kimaisakna hi ei, lawmta ahi zongin ah khat le khat ahi zongin ah maw, khe kisilsakna pen khat le khat mawh kimaisakna hi a, i tel, i theih loh, i paukhelh zong om kha mai inteh, tuate kimaisakna hi maw. Tua khit ciangin ah a lina bang hiam cih leh Khrist tawh eite i kifellowshipna maw, eite in ah Khrist tawh kipumkhatna bek tham lo ah Khrist tungtawn ah midangte tawh i kipumkhatna tua hong kilangsak hi. Tua ahih manin ah khat le khat khe i kisilsakna in ah thuk mahmah hi, ute naute. Kiniamkhiatna tawh tuni-in ah eite in ah zangkhial lo ding hi hang. Khat le khat i kisilpihte zong, a dangte zong in ah na dam hiam, tua ci hiam, mate, khat veivei ciangin ah i khelhna om a leh zong Topa mai-ah kiniamkhiat in ah i thum ding a, tua bek tham lo in ah khat le khat tungah zong maw, a kilangtakin ah kithum ding hi hang. Missionary khat le Christian khat pen hong kiho in ah a biakna hong kikum hi ci. Hong biakna hong kikum in ah, no Christiante na lamdan diakna uh le na thuk diakna uh hong gen sin aw ci. Tuate ah missionary pan ah Johan 13na, Jesu in ah a nungzuite khe a silsakna pen a hilh a leh lamdang sa lua. Jesu, tua na Pasian uh, na Topa un ah a nungzuite khe silsak maw ci, lamdang. Tua lam, a lamdanna panin ah amah in ah a lungsim a Christian hih nopna pen hong suak hi ci. Ute naute, tua kiniamkhiatna pen tuni-in ah nang le kei in ah i neih ding kisam hi ci tuni-in ah hong gen nuam ing. Kai le. Nekkhopna i nei ding a, hih nekkhopna pen nekhawm i cih ciangin ah communion, community i cih pen nekhawm, kipumkhatna hi. Ute naute, hih i kipumkhatna tuni-in ah ka gen nop a poimawh mahmah bang om hiam cih leh, Seventh Day Adventist ZAC pawlpi pen a kipumkhat hi hang. Kawlgam panin ah thu tuamtuam hangin ah zong a Seventh Day Adventist upna kibang khat pen kitelkhial in ah kikhen a, ahi hangin ah hih tengah tuate pha vet lo, tua lungsim nei vet lo dingin ah eite a kigawm khawm hi a, tua a kigawm khawm nuamtakin ah eite nang tua, nang tua cih bangin ah, nang Gentile, nang Jews, nang numei, nang pasal, mate, cih bang om lo in ah eite pumkhat in ah a om hi hang. Topa'n minthanna vangliatna ngah ta hen. Bek tham lo in ah hong telsiam ing, pawlkhatte a mayut zong om kha mai inteh, ahi hang Jesu Khrist tungtawn in ah eite in ah tua pen maisak ding hi hang, mangsak ding hi hang. Ka nupa vua ka lungdam kohkoh uh bang hiam cih leh, tua khuahun sia sung tenga ko gamdanga om in ah, hih tenga kong tun ciangin ah ko tua dan thute om lo in ah, ko a dingin ah khat ka tem, khat ka pai, lawmte teng ahih manin ah tuni ciang dong Pasian mai le mite mai-ah kuamah khen lo in ah ka makaih uh a, na vekpi un ah kong it uh hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih i nekkhopna pen kipumkhatna hi maw. Kikhenthan nadingin ah lungsim nei kei ni. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah hih pawlpi a khenkhamte in ah Jesu taksa a khenkham ahih manin ah Pasian in ah dawm lo ding hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian nasepna i sepkhop nadingin ah community ci-a kipumkhatna, Khristian masate in ah bang ci hiam cih leh amaute in ah an nekhawm, an nekhawm in ah a neih teng kaikhawm in ah nuamsa a om. Tua tak pan a hi ve nekkhopna pen hong kipat maw. A taktak a hong, nisim a nekhawm in ah lungdam kokhawm. Tua mah bang a pumkhat a, ei teng zong pumkhat a i om ding hi. Mission nasepna ah i pumkhat kei a leh cikmah hun in ah muibun lo ding hi hang. Kawlgam ah a kidong thei bang om hiam, a poi mahmah bang om hiam cih leh, effort mun dang, mun khat a kibawl in ah mun tuamtuam a kipawl bang ci hiam, no conference maw, no mission. Hi ta hi ve maw. Tua pen a hoih het lo teng hangsa. Tun hih tengah tua bang om peuhmah lo, eite a kigawmkhawm hi hang cih tun ah a thakin ah phawk ni. Tua ahih manin ah kipumkhatna, Jesu tawh kipumkhat ding hang a, halleluiah. Tua khit ciangin ah amah i a tate kipumkhat lai ding hi hang. Tua kipumkhatna dingin ah ute naute tuni-in ah a thakin ah eite in ah hih nekkhopnate ne ding hi hang. Tua kipumkhatna dingin ah Jesu in ah nang le kei a dingin ah hong si hi cih maw, tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Hih nekkhop in ah bang hiam cih leh a khatna ah maw, mawhna panin ah eite hong hotkhiatna hi. Tua ahih manin ah mawhna panin ah hong hotkhiatna phawkna in ah eite in ah i ne ding a maw, lungdam ko in ah i ne ding a. Hih khomunte lenggah tuite in ah Jesu i taksa, Jesu i sisan etsakna hi a. Nang le kei mawh maisak nadingin ah na mawhna mai ta hi, Jesu in bel ci ahi ve mawte, mi mawhte, na mawhna mai ta, na natna dam ta. Ahi hangin ah tua a dam nadingin ah tua a cihna teng pen a bat lak hi in ah a taktak ah a tangtung pen Calvary mual tungah hi. Halleluiah. A telsiamna Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua sisan naisan a luanna in ah eite hong pumkhatsak, amah tawh hong pumkhatsak a, eite khempeuh zong hong pumkhatsak hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih nekna in ah a mawkmawk hi dek lo hi. A zangkhialte Topa in dawm lo ding hi ci-in ah maw, tuni-in ah na na gen hi. Tua khit ciangin ah Jesu tawh sepkhopna hi. Jesu in ah eite kipumkhat nadingin ah amah in ah tua a piakkhiatna pen nang le kei in ah zong a thakin ah maw, pawlpi sungah kipumkhat nading, Jesu a dingin ah pumkhatna zon nadingin ah eite in ah nasep nadingin ah a thakin ah i ki-ap nading hi ding hi. A tawpna bang om hiam cih leh, hih nekkhopna in ah bang hiam cih leh, Jesu hong paikik nading ngaklah taka ngak kawmna hi ci. Bang hiam? Nasem hoihpa in ah ka pu hong tung ta ding ahih teh ci-in ah amah pen kiging in ah a hoih pen a sem ahi ve maw. A sepna tungtawn a a pu in zong pakpak ta. Tua mah bangin ah tuni-in ah Jesu hong pai baih ding hi ci-a eite a thak a thak a ki-ap a, ama i thuaknate khempeuh kipuahpha in ah ama na sem a, amah tawh pumkhat a tua i om nadingin ah tuni-in ah a thakin ah hih nekkhopnate Topa'n hong deih hi. A thakin ah na lungsimte ngaihsun inla, 2026 sungah Topa tawh kipumkhat a, ama i hong hotkhiatnate i nuntakna kilang a, ama adingin ah i hih theih bangin ah. A nuai pan kian leng nop zaw cih khat tua zong media teng tung pan huhna ngen ung ei. Tua khit tak ciangin ah zaksak dingin ah mai hun sehna sumping zaksak masa ni ei, tu ka Pa Sial Tuangpi in ah deihtang khat gawp leh nidang sang tampi kingah zaw ei, kum thak ahih man hiam ah. Tua ciang tuang a thak a min, a diak a a min kong lawh theih zong lungdam kong koh nop hi ah, Lawm Kap No ahi zong ah, Pa Thang Lek ahi zong nong kikhop uh tha ngah mahmah, lungdam mahmah ngei, a dang tampi om in cei lungdam tha ngah mahmah, a dang tampi om in cei lungdam tha ngah mahmah ngei, guai biakinn sung i biak Pasian ang sungah khanuai ah nuam mahmah ngei, lungdam mahmah ngei. Zingsang Sabbath School hun a A khia mimal khat ciat i biak Pasian mapaina, cidamna, lungnopna, khamuanna kicing zaw thupha hong buaksuk ta hen. Mai hun sehna hong zasak ning. Chairman, mai hun sehna i biak Pasian in thupha hong pia in, tua bangin dam, cidam ludam nuamtakin zang thei ding ahih manin ah, tua hun ciangin ah chairman sepsak dingin Sia Zam Suan Mang hi ding hi. Sia Zam Suan Mang hi ding hi, chairman sepsak dingin. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah i siapa Pastor Daniel Mung hi ding hi. Pastor Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mang Thawn Khup hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Neu Khup hi ding hi. Hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Thang Sian Hang hi ding hi, Sia Ha Hang hi ding hi. Lamakai lang makaihna neihsak dingin ah Pa Do Lun Mung, Pa Mung hi ding hi. A zang kim thei ciat dingin i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah den ciangin ah vuai hun hiah Children Camp naupangte in ah, naupangte le siate in ah hun hong la ding a nuamtaka zangkhawm ding hi hang. Tu-in ah lungdam koh dingin ah mimal khempeuh tungah i lungdam, tua khit tak ciang a phadiak in ah i biakinn hong puahsak, tutphah hong gualhsak, hiah pa khoih taka hong suansak, mic zat dingte, i music te standby a hong neihsak, i media te ahi zongin, sound system te ahi zongin ah a diakdiak in ah pawlpi ai oih in ah pawlpi ai tangin hih panin ah lungdamna thupha hong ko ung. I biak Pasian in na kisap uh thupha a kicing zawn buaksuk ta hen. Tu-in ah lungdam mahmah ing, hun om lai khempeuh i makaite le hiah i siapa hun a pia, hun a ap hi ta ni. Lungdam hang, Topa'n mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen, amen. Humsel dente siaten zasak in ci. Kei le, kei le, kipan ni maw? Deacon lamte in ah tutphah hong gual hen la. Kum thak ahih teh nupa khesil a lunggulhte zong kingah lua maw? Lawmta ahi zongin ah kingah hi maw? No deih bangbang. Tua khit ciangin ah khesilna le nekkhopna pen tuiphum le tuiphum lo hi lo in ah a lunggulhte ci mai ni maw? Pawlpi tuamtuam i hi ta zongin ah kingah hi maw? Pasian sungah ki-ap in ah ki-apna tak tawh zangkhawm ding hi hang cih tua ngan thawn nuam ing ei.